Haino hai road accident ni patimungo kalai bukukjak khoroksa BC 13 omorni bumung thepui molsom belai kheno sak dermao kalaikha tai belai kheno yakung yak bokhorok bebak jagao belai kheno dukhu mankha bo tabuk GB hospital o chikitsa khaijagui tongo hingkhe bini buma bo haino bini logi o belai kheno sak dukhu manjak accident wngmani bagui. O lahar patimungo deranai cherai ni mung thepui molsom boyos eba umor 13 years no mwthangui narakna hingkhe belai kheno luku chubachu nango koktwmao saimanjakha COVID pandemic ni bagui rwngnog rok kholopjak tongmani bagui ambasani simi phaijamani jompui jola ni Gangrai Higher Secondary School ni hostel o bwsajakno nogo twlangna hwnwi phiaba nogo soguiliya hathai kotor eba borok murao lahar patimungo kalaijui borok kwnui buma bwsa belai kheno sago dukhu manmaikhya tabuk GB hospital o sak naijagui tongo rang puisa kwrwi lukurokni thani chubachu sankha bini kaka kaisa press-fit ni bisingtwi tabuk lukurokni chubachu nango accident omani jaga tabuk kokbrok bai jehatuk ani dara saimai yangkhaiba angbo kokbrok lasuk kurungya tobe ang jeman mangse ang nariwano je mia accident omani 10 tarikh abo Jompui Jola Gangrai High School ni student thapui molsom bo 2-3 din age ni langai ri phaijak bono o lockdown ongnai hinoi taiwaisa hostelo dana ni master rok tai allowed playa ni bagoi nahanan nangkha apurok dokilpuro bini buma bai auto kaisa o auto ni malik bo aro bini cerai pore jak kepilpuro Jompoknogor Bazar Layoi Boromura kamani somoyo thik bus kamani trak phaioi abubai jong to nukjak yarok phed pherlai jak kha na bahayong lai kha jong to saimaiya abo nipore je gotona nipore jong 1 ghonta pore se jong sio khaiba jong ambasani phaioi accident ongkha jongno biang janitlang kha hinoi uchrai ni buma kol khlaio abo bo kaham khai kok saimaiya yang narwas ongmani bagai ingkai cerai no wana mani bagai buk kaham khai kok bo saimaiya jung bai ingkai jung logalok no jung don sura parani GB bokhak panai jung thangkha bini buka kai ang bini kaka kai tai jini bukhayong kusu bini kaka o thabu ni kaka kai jung nukha o hospital o manja khabro bai yang buka to kapkaboi lama o se kapkaboi phaika bahai jane ongno hinai kai jong phai nukha unconscious kunu jong bai kok saimaiya buma bo yang daktar bo naijak yakho jerai no wana oi omahai siongkha jong nunugoi